Immaqa tupannarsinnaavoq qulequtaatigut kisianni kræfti anigorpara. Sunaana taama oqiliallannartigisoq. Aatsaallu onlinekkut oqarsinnaanngorpunga. Kræfti anigorsimallugu aammalu kræfteqarsimallunga. Kræfti sorlermita, illissap paavatigut kræfteqaleraluarpunga, qujanartumillu paasiarneratigut pilallugu peerneqarsinnaalluni. Qanoq malugeqqaarpara. Immaqa sukkut tamaani aaqqallattaalaariarama siorna Uummannamiillunga, Juumuumut nakorsiartitaavunga, sianeriarama nakorsiarusullunga. Taavalu tassani smeartesterneqarlunga paasillugu kingusinnerusukkut soorunami paasivara celleforandringeqarsimasoq. Taavalu keglesnitsertillunga paasivara aamma kræfteqalersimallunga. Taava keglesnitserteqqikkiartorpunga neriullutik tamakkerlugu peersinnaassagaat. Taava tassani paasivara, qanormaa illiara peerneqartariaqassasoq allallu. Taava tassa massakkut ullut 80-it paasineraninngaanniit kræfteqarlunga massakkut ullut 80 ingerlareernerani paasitinneqarpunga kræfteerussimallunga. Taamaammat nuannaartorujussuuvunga oqiliallattorujussuullungalu taavalu ilissinnut arnat amerlaneruriarmat isiginnaartartut innersuukkusuppara peqqinnissaqarfimmiit ima neqeroorummik nassiussoqaraangat illissap paavatigut tiguserusukkaangata akueralugit ornittarniarisigit, uanga taamaaliunngitsoornikuugama immaqa taamarsuaq tassunga killittariaqanngikkaluarpunga taamatut misissortittarsimasuuguma. Kisianni anigorpoq uanga oqinnerumaartorujussuarmik allanik sanilliullugu atorpara ajornannginnaarlugulu qaangeqqinnissaa. Tassami inuit allat takusartakkagut eqqarsaatigalugit qanoq atugaqartarnersut aamma nalunnginnatsigu. Illillu aamma maannakkut akiorlugu ingerlaaruit neriuppunga ajunnginnerpaarpaamik ingerlaqqikkumaarlutit nukissannik tunerusuppakkit naak oqaannarluni aamma taama ajornanngitsiginngikkaluartoq. Kisianni taama naatsiisumik videomik maannakkut ilissinnut oqarsinnaanngorpunga kræfti anigornikuullugu. Apeqquterpassuusinnaagunaraluarpoq akiortorsinnaannginnakkit, tassunga killikkallaannarniarpunga, qujanarlu malinnaagavit, neriullunga illit ajunnginnerpaamik aamma ingerlajumaartutit.